O te whasisila tua toi amatalia nei taurumanga al fono au whaitula fono. E whatatia ese taurumanga mo le malolonga o lo saunoa le fionga ni minsta o tupe. O te tāpā ma le whaloalo lau fionga te tūlai mai mo le whawawina o lau saunoanga. Whaftai lau fionga I le fonga whetalai, lo wawanoa. So e whatalo whātu le paia o le tātou mo ta fono. Whaftai fōi mo le tātou ofisa al fono, tātou whaamalo stino. Ia pei ona ngā pāti ai tātou ofisa a wale fonga tau mawha al tātou mo ta fono. Lau fionga I le fonga whetalai. I momoli le anganga al whaftai. Ma le whaamalo le mamalo suyus fono. Sa sau noa I le tala whaatau au tuol tupe, lua o lua lima, lua o lua ono. E peo na whaatino ai whaatatanuanga, mtanga luenga, whaalaputonga le malo. I mata upu sala ngā e sui mamalo. O le au tua mawhai whaamanino, ma Lautele mo sila fia le Palemene. Ma le mamalo le atunu o whaafonga mai. Mo sila fia, lau fionga le fong whetalai ma maota o tātou Palemene. E se fulu tasi vaenga o lo ilalo la uwa vaenga wha-minister. O le pūlenga e whaafoina tālonga ese tau tupe po le Samoa Camping Authority. O le pūlenga o tupe whaavao malo o le sifa. O le whaala potpotonga o insiua, slack. Whale tupe tutono Samoa, CPS. Whaala potpotonga o whaaputunga tupe mo lumana I manuia o Samoa, Nupi Wha. Whaala potpotonga o whale po Samoa Housing Corporation. O le company whaalele o Samoa Airways. O le whale tupe o ati nae po Development Bank of Samoa. O le whaaputunga tupe teu whaafai ngā luenga o mawai ngā tausi o le UTOS. Matanga luenga o whaala potpotonga le malo, MPE. Male matanga luenga o tupe. Male matanga luenga o leo mo whale pui pui. O lo ilalo la ubaba ainga mo se taimi le tū mau. Sasa unoa ni si sui pale alupo, si whaipule. Ina ia toe whetu unai lai sene. O ta alonga pinko, ma le toetu ina atu e soani al pūlenga mo le atunu. Lau fionga I le fonga whetalai. Mo le silafia, o le tutongi o lai sene o lo iai nei. E se laus ful lima ta lai le masina. E au fia ai ma le GST. E iai tūlanga I te tau na whaamali eina mua. Ai le I whaamatu ina atu so se lai sene. I se whaala potpotonga tu maoti po NGOs, e le whaatanga I nai pisinisi po tangata tai totas. O le tele o masina e mo omiai le laisene, o le mawalunga fo I le nā o le tupe tutongi mo le laisene. Mo se whaataita inga a tolu masina le laisene, e tolu se lau fast lima ta la le tau e tutongi ai. A se fulu lua masina le umi al tau sanga. E afe tolu se lau balu sifulu le tongi o laisene. Sa wha mawina le tūlanga sa wha ilo mai le sui a whaipule. O le pinko o lo so swani po kalame a tina e mo tina I te tono le tu malo. Ai peitai, o le whai ungal ka peneta le tau sanga lua o lua. Na ave ese ai le malo si anga I le pūlenga. E tu uina tu ai le so swani tau charities. Pili a onga, whaapea le ati nae, mo ta alonga I Samoa. Ma ua whaase e atu le nei mata whaioi, I le mata ngā luenga o ta alonga, mala ngā oa mo le fia o tangata. Sa wha mawina fo I le whaatustusa o le tātou pūlenga, ma le ta alonga loto o lo whaatino I New Zealand. Mo le sila fia, e le mawhai o na whaatusalia le tātou pūlenga I le malo New Zealand. Ona o vaenga nei, mua, e le tutusa le au whai o tupe maua, ma matafa ioi al tātou pūlenga, ma le loto o New Zealand. Lona lua,
o le whaatinoina o matawhai oi al pūlenga. E au fi ai le whaonga ina te tau o tupe mai ta alonga tau tupe mo wha moe moenga o le atunu. Whaatasi ai ma le puipuia mai a fianga ma whaafita auli ona o ta alonga tau tupe o lo o lima ta ina e le tūla fono ta alonga ese tau tupe lua o ta svitu. Palaputonga o whaaputunga tupe mo lumana i manuia po le nupi wha. Ia, malia whenoala o whionga le tamai taimi stalo e le whaau la vea se tula i mai le sui o whale alupo. O se me fia mamalama po se me fia whaasao le sauna anista. Fia whaamamalama. Ia, sauno. E tele malawa noa lau whionga, whaafutai tele le se naunau te ingai alawe le saunoanga matongo fia mal manino. Lau whionga le min stau tupe e le na ona whaape atu. E moni a au, e le mwhaion whaatustu saina ia le tātou authority lea ma New Zealand Lotto. E bāngi maila se tele. Ai pe o le anga e tasi, the principle. Same principle, o le whainga o le anga le New Zealand Lotto e whsoani. Tātou lai sao, tātou nui le mwhaiona ngā whatia. A ia whsoani ne mea mwhaiona ngā whatia. Pātei te inga, le sa o ta ua e whaatau ni ta avale mo i lātou. E le mwhaiona whewa e solo, ai au sange le ainga. Ia whain po i nisi to inga mea mwhaiona whsoani. Peo se alau ni fo e nei whsoani le tau singa o i lātou o loo au sange. Ma whaaloalu lava, whtai. Malo whaftai, ia, whaawals. Me fia whasa. Ia, se on sai me lava lau whionga mi stalo e whau la vea le whionga ili. Ia, saunoa. E le tele ni tātou tangata. E a fo i whaatau le loto. Ai mafuone le tele. On le ia prices. Ia soa o whaatino le loto lea. E le ainga le o kael. Sa le ia prices ma taulia. Ia ma'leala foi lea na lai o na tātou pāsia foi whalai seleina ia toe ngā loto foi loto ia whai Australia. E mwhai ai o na whaapopo atu i tātou loto. Tāua le sene lea na whai mo whatangaina o tātou tangata fo i tā alo i le loto Australia. O na nao o whamasinonga le mea lea. E tā na tāl sangai ia kael, la ingo kael. Sa le tauna whaia. Ia ma na ave le whamasinonga ma mawaile unga le whamasinonga la e sao. Le mea le whaia le malo. O le tūlanga la i le loto tātou e taua o na lava le seleni. Po le a lava le seleni e whaia i e lātou ia whaasoa of Soswani. Po le a lava le Soswani Charity Organisation. E afo i e taua o na matala le o lo vaia ia le whalapotonga lea. O se mea le fitaui, le ave o se 4 miliona tala iai. E whangaio iai a o le tūlanga tauna iai, tauna mai ia tupe mai o, e Soswani il paketi al malo. A whaio a lia li mai, o lo ngau, e tauan sila le malo, e le mafua anga o le ngau. Lona wenga e le o le lei, e le whatinonga. La stu la lo atu se to tiloa e le tulanga le fatino ai lo taufi e le le fatinonga o le ngaluenga ale fala portonga lea o le foi la moria mai o tele nau le matango ese o la toia pe over to sfululer fa malolo lo no venga e vai tele e le pulanga se to tilo la veiai. Maloti mai lo whionga i le te teilo i tuangai. Ia, tu atu lewa noe
Sa no elo fionga ni Mr. Tupe. Ia, whaafitai lau fionga i le whonga whetalai. Manatu fo i lea ua tali manino fo i tu sai fo i male whaafisile le fionga ta mai tai whaipule. Ia whaafitai fo i le tai tai o le ituangai. Ia mō whautuanga. Mantua ele i atua spas fuwaso. Ia ele i maua lava se lao lao. Ia e wheiloa ia i fo i maltato whaala potopotonga lea. Ai tā ua te whautuanga o tu ina mai. O le fesili le whaasolonga o le pensione o tangata mātutua. Manisi o fesili beto e maua se pasene o nupi wha peo na masani ai. Wha malulu atu. I le wha pe teipo lol tala tupi. Mauti nua fo le atala pasene o nupi wha. O le pasene o nupi wha ua umona wha safua whai sau whanga uma. E se fulu pasene mo le tau sanga wha tupe lua olua wha, lua olua lima, ua uma o na tuwhaina. Ma o le amatanga o Oketopa lua olua lima, na tapu ni aile tu ina ato le nei wha amanianga, e tala ina i tua. Le taimi nei, ua toe tu ina atu i ala tau sau whanga, i to tonu o le nupi wha. O le vaenga i tangata mātutua, pe amalanga i atunu e mamau. O ala tau benefiti e maualava pe ataliu mai Samoa. Pe awha pea na o esa ili tonga kitinga i atunu mamau. E ao na tu ina mai pepa wha maonia mai fo mai sa ba aia i lea taimi a o iai atunu mamau. Mai le tau fia fo i le pensione pe a whai e le oba atu ma le tolu sfuluaso le umi o le taimi sa iai atunu mamau. Ai au lava o na longo mai le ofisa nupi wha ai le tu ua le atunu mo si inga ngase ngase wha apea wha lawe lawe o ainga. Tato Samoa Airways sa iai ia le tato sui whaipule sa whesilingia po o whea e wha awai ai le mau e ngau le waalele. O le tali, e wha awai lunga o li poti, wha le tausanga po tato annual report. O le waalele tele po le chat operationa, toe a mata ia Novema lua ota sfitu. O ina na a mata ai o na toe ngau le company waalele, se ia o mai le wha iunga yuni lua o lua lua. E mai ai ulai lua o ono, e o mai ai uni lua ota sfitu. Sa maua lava tupe mapo polo official company va lele tau sanga uma. Au whanga solo le joint venture ma le Virgin Australia. I le 5 tau sanga talon toi a matal va lele tele mai a Novema lua ota sfitu. E o mai ai uni lua o lua lua. E ova ma le ivas fultolu miliona ta la Samoa le tupe ngau po losses. E se fulu ono miliona le tau sanga whaai ua yuni lua o tasivari. E lua sifuru wha miliona le tau sanga whaai ua yuni lua o tasi. E lua sifuru tolu miliona le tau sanga whaai ua yuni lua o. E 5 miliona le tau sanga whaai ua yuni lua o tas. Ai lua sifuru 5 miliona le tau sanga whaai ua yuni lua o lua. A tu whatas e iwa sifuru 3 miliona ta la. Lau whionga whamtalai. Ia, maria lo fina ngalo le tamaitai Mr. lo tu lai mai le whau la vea, mai sa whatalua. O lui pote pe un tō lau wina le whionga le minister te le whatau te e iai. Li poti manino ma le forsia i lunga le whionga le tamaitai minister. Au nā li poti uma. O tau o manga o whatau tainga o le maalele. Ele ies taimi o bankrupt ele Samoa Airways. O lau whaamtalanga i lau lau. Ele ai se sene e tasi al malo. Na i tonu le tupe whaanganga po le tupe whaasoa le malo. Na tu inatu Samoa Airways. Ono Samoa Airways. E rani lalo le o le Business Act. Ele raninga lalo le Public Act. O le pe o le anganga na o lau tala. E le ai se sene tas
o le tupe whaanganga ma le tupe whaasoa le malo, na tuina i le Samoa Airways. E pe o le nganga na lenta mwhai atuai, o le winga la nao la utala, o whea i le ngau. O na ile ilele se valele. Ai whaftai mo ripoti, leo leo fute malmla mai. Ma tuntau au ina umo ripoti nei. Ripoti o whatau tainga mfuafuanga. A wale nganga ilunga. A wai il tel tonu. E teimi o la mo waitu fasili ma tupe whao popo o le valele. E tu maulo o moli mau. E tele se vanga tupe. Masa manui o le tatu atunu. E maua mai le valele. O na le tulau. O le sari popo i nei ma fai mata i nei. Isi company valele mai se atunu. A le aisi la Samoa. E pe o tulanga na tau fai atu. Lau fionga i le isi fatau te e au ripoti. A pe o tulanga na. O nau te le lope stemi o bankrupt el malo. Ia Samoa Airways. E whaangai le upule o le ngau. A leo tau talatu. O no tupe whaanganga le malo. E le sene tasi el malo. Na iai tono tu whasosoa ma lau whalwana. Ma lo whaftai sui sa whau la vea sa whata lua ia tuatu lau fionga le minsta. Tu sa i o le finangalo whaali o le whau la vea. Ea, whaftai lau fionga le pule. Le ai whaavai lava ia whaamatalanga o tuinati. I luma e tātou li poti whaaletau sanga e peon tuina mai le fionga le li pule. Ia whauwo o whatu tieli. Ia o lo whafoe ina tātou Samoa Airways le taimile nei. O le isi fesili sa tuina mai. E taunga tāle pāsese le vāo Amerika Samoa ma Samoa. Manatu e le sa o le lafonga. E whapea wa ova le awhita ala al pāsese i pangpanga. O le pāsese i taimile nei e le vāo le fitu se lau. Ma le iwa se lau i le alu ma le toe fo i mai tangata matua. Ma e mawalalo pāsese mo tamaiti. O le sitia o le malosi o le tala Amerika. O se tasi leo mafuaanga o le alu i lunga o le pāsese. Ia o le foi e sa tuina mai. Ia nisi o vaenga. O tau o le au nanga. O sitia o le tau o spare parts. O whaafou ma li pēr o masini whainga luenga. E au fiai ma vaalele. O tutongi le au whainga luenga. O au nanga mana o mia mo le whaatinoina o ngā luenga. E peo la A, safety gears, transport, training, ia manisi o vaenga. Ia a tonu o mafuanga ia ua iai le sitianga le pāsese. Ai e le sao le whamatalanga le. Uwa atu le awhita ala le pāsese. Peo on sau noa ai le fionga le paipule. Ia, vai do peina sau noa ngalo fionga te mai tai mista. Olo ia le whau la vea whale ata tolu. Tole mi whale tole. Se me whasao pete fionga. Le whasao, le fionga mista, le wingo tala, sao e. Le wingo le awhita ala, wai le sisi ke lako kongi ngā a se one way to wila, e kongi al return. Sau ila sa kaunga o whamatala whapea. Wai fufua le taimi te malangai. Ngā wai sa ngō mai fipu se lau, varu se lau. Ia o kauanga le wo iai, molo sile fia. E o mai lua whiro kasi, ngā kōru se lau le return. Le mele na watula whamtalanga. E alua lalo le pāsese ia Samoa Airways. E alua lunga le pāsese le siwa lele, o ngā mai le lalo. Le lan talo tuai, e quantify mai. E kang quantify me rana le tunu. Le cost le involved. A wai lo utal tunu ma le wha maun. E le o se kōru se lau, Amerika se kau. E alo tanga te kuila masau expense ngai pa tu fatas ele tai o iai o le sili lana ai se ya o motua mau o lunga tele ai tau ai man tu o le fo e lua va le tas le lu alo ke wo fatas o le si va le ele alo I fanga I alo ai o fa le o ai kusa pase se mal va le la ku fanga di no ngo vinga ka ke le pase se va le alo fa le lo wai mau me alo ngai ale tu sama pase se va le la ku fanga di a o motua te motate le te tanga I pe ta to malo tang ta te pe ya melen fina o nil valen ioi ele ai se le anta to telo e fenga ta le proiting al valen a o fa mama venga la tunu I pasesi o le mena len fina o e mai le valen o le ale le venga ya mol malo a e fenga o fie mo ta to tanga te o I te mi umal le to mal mal tango fie o le time ni o le fa lo pasesi fia le vaso le nisila ia fa fe lim se lau ka ma o ka le vaso
Ia, le se senga na, ma whara lam. Ia, o lo tūlai mai la fionga sui Palemene. Se tūlai mai lo fionga i. Aftai. Sui Palemene. Tulanga tau e ala whenga ma le tau fo le o Palemene le verso. Tātou te whasoai. Au tau amatamata le nei no fo inga. Lo whenga whaftalai e whamawina me le ngang whalalo. Ia, whinangalu. Au au le nei. Ia, le peona sau nore sui o safata. Ia lo mamini no e whamamunga o le fono. E sa te umwhaile whenga le. Stai tali atu. Il sau noanga i lea i se ngau. Sa ta musu ai tula i atu i le naso. A ta tia ia i tua. Ia, tātou wanga i luma. E ta pena, ia, se manuia o ala tātou wale. Le sau nole whiunga le. Le sui whai pule o whaleata. Ia, sa lolo tala noha mai le. Luas futo sang te ruai. Oi. Mai, asila sila i le neaso. Te pewe o wala ngā lua se te mia uo iai. I le tūlanga pe ona iai. Masani ona sa tala no whenga whawai al whenga malo i le teminei i le tūlanga o tātou te penei no awala ma maintenance. I le mae ale leile i vai aso whatala no. Ai mata ona ngā solo atu ia i lantou konkalate. You know, e pei falling ala put under pressure le whenga malo. Ona nau te inga tau. O si whia umai leo te tau mwhia me ne aso. Ai ona ole ngā luenga mota le neima le tau mwhai ai. Pi o lea te tau wahi ona pa ui la lore tau. Mai e mawhai ai fōi ona tue ngā linga whatia i tātou. Nea ti na ero lumanai. E tā tia ia le vaenga o lea ngā rurui. I tofu ngā luenga tātou tangata. E ngata pia ona silsila o mataun si tia e tongi mahu lalo. Rana no toinga, i alu pe ilunga le tongi maulalo tātou tangata. Ia ngā whatia le tūlanga o e le tau soifo. A tina e, whai tātou pisinisi nu i tua. Ia ma whai ona ngā whatia mea ia. Aisa, e leo toi tau ngō fie soifo. Ia non whapena atu, a o le tāpenanga, tātou te amata nei. Ai se te sele ai, e lo manai manuia o alum whanau. Malangang whalolo. Malo whaftai, ia o leo Fionga lewa se mea fia whasa. Ia se i tūlai ma lawa lau whiunga te tai o le. So soni fo i le fuafuanga al tātou malo. O le tūlanga lea e wawhaina i tātou. O le lea i o se competition. Le si le fia uma. O le tau vanga. E pa ua i lalo tau o loa. Le alava le tūlanga po valele. Po lea o le tau vanga. Tau ni whai. Ma lalo foi lea na tau whai masawa i lalo ia tau o tātou pasese. O tau vanga al tātou la va. Al va na lea sa tātou ngā lue whatasia i ma se tasio company Australia. E na walu. Ka kou vai aku. E na ua whaile study. Ma ua maile study tilo e il cabinet. Manatu lor cabinet e silong wha moku lea foi le tātou joint venture lea. E wha alual tātou va. Le lan toi wha aula mai ai le 2 miliona tala. Mai il company lea Australia. Whatau ilo tātou. Ele umina whaongal tātou vai whatau ilo ma le whaarvilave lea o le misela le tāo fiai. Toi whengai tātou ma le whaamai o le koviti suriva. Le alana len tāo fiai a le teimi le ana toi fuafuai le vai au mai. I se tau e mau lalo tele na tol suluafe i le masina. I le koe maua le mele ngā. Ua misia ka kou pasi. A lela e mātou te whalongo atu. O le atu e tau mwhaile tātou mālo e toi tilo. I se si au wala, ia. O nai tua lalo na. E so sani fo i ati o tau o se mele lei. Tātou vai pēr mai pēr tātou valele. E ina ia mwhai ai o na maua le a fo tau vanga lea.
e mwhai o le pau. La fula lea na tula e toi se si o sui. I tu tuila. E leo iai se tau vanga e kampania e loa. Lau whionga e le whomftalai o se tu ala loa tu la. Malo whaftai. Ia, ala tu lewa no lo whionga sui palmi e tari whai tau e vaenga leo. Ia, o leo a whamawina le nganga tumut whaloalo. Saunanga mamalu. Pe au na sila fia. Ia le tulanga le competition le vama tutuila. Ia o tele tau sanga le ese competition. Se vanga na le talo whai ways. Ili nei taimi. Ia ese. Sa ia i foi le. Samoa Airways. Ia so ia. Ia pe pe ngale le tulanga ia. Ia na le buleva le to iai. Ia o le tulanga le na le o to le terminei. Ia i le tātou valelo lo tau mwhai. Sau no foi le whio ngai le taitai o le tua ngai tau mwhai ngata luai. Ia i tere le sona. Mai ai le lua whi male ono. Ia e o mai le lua sufitu. E o mai le lua whi lua sifuru lua tasi le sa iwa. Ia lo mua mai ona sila to iai whai ngā malo. Ia i vaenga ia. A le nganga moni ai tu atu nā mea. Ia o le manino le leit whainga malo i tūlanga mwhawhitauri. Ina ia te pena ai se tūlanga le lei mō neima le lumana. Mai se atangata tu mai whapitoa. Ia mesia, ia lava le se leni whaanganga le malo. Ia e tapu e haile vaenga o le atina. Ia se whataita inga rau whio. O le atunu o nauru, le atunu lai titi. E pe fitu e ana valele, pe iwa e le motuno. Au le tele o na valele, o valele tuai. Alo fai la ku kago. Fai la tu kago. Pena le lua tolu. Ia ele se vale le fo. La tu fa ngai na fitu selau. E meisi. I pe lisi le vaenga lau fio. Pe anu fam dalatu. O ia sai li linga. Ia ale nei tu mat fanga malo. Ne ia manuia se tatu tunu melangang fa lo fa mawina. Lelo fo tang melangang fa lo. Ja, malo whaftai. Ja, tūlai mai le sui sa... Ia. Whanea tai whawau sauno. Haftai lau whiongo no le sauno ngale. Sui Palemene. O leo kalango ko me kai lusu ko sankaruai. Ale no fatu lau tala. Lua fe lua tasi lua. Mai o teleson tau tala le me le infa mau maunga. O le vaa leo i neima tuila. E leo suia. O le vaa e tasi. O le fiu o le fo ilea. Lui pau ilalo. O le vaa le lua fe lua kasi. Ngat kou se lau return. Lua. Ke ia ora fasani waru lunga whapea. Lela tatu tilo le malo. Wal vaa lele kako. Pe e se an mafuanga. Se an mafuanga. Pa wala fisi. Waele kakau. Onga kongi onga mawalunga ke le whapea le kau o le alu kuila. Ili kai mi. Mal whala lava. Penga te lai. Ia, malo whaftai. E tūrei mai lau whionga le sui Palemene. Ia peila o le vaenga le nā lau whionga. Olo manino ai tonu pēnu sa noa le. Tulanga tula fono. Ta oto ai. Me se fo ia boards. Mai la tau. Le provinga. Le tulanga. Ngalwenga le malo. La vek fautuanga. Tulanga whapena. Ia, nan whapena atu. Ai lo fua e kampani valele. Le mela te ngaftia. Ai me se le long te le. Tusama se lau valu 10 miliona. Ai ono loa ave ele. Le message ale whionga I le sa vema Palemene. Te pena le le ina ia vave te au mai se va alele mo se tato tulu. Io le nganga le na. Ia, malo whaftai. Msalo leo a sao no le whionga sui Palemene. Le si fo I vaenga pe mautua e mata I tua ai le tau mutal pase. Se langa ia isi se charges se au le airline fo lele. Le nga kau fio se charges mai si koi nga se charges whapena. Ia, e te lo te misau whainga luenga fo ia weir company. Pe on mafuanga na au le airline. Ia a vaenga na ele uni tupe tau le airline. Na wala tolo ia lava vaenga tu ia e le airline I tūlanga. Na msalo lisi tūlanga na. O lea tātou te whapea I o tau ngata tele pases. Ia alia fuk tātou se e mai. Ia le mwhain tātou whatus tu sa luas fuk tau sanga taru. Ai mal nei vaenga ole. So I fuanga o tātou. Ia I tūlai mai lau whionga le tamai tai minsta. Whawau saunoanga. Whaftai lau whionga I le whong petalai. Manatu fo in o le nā ua watu manino le tala. Ai watu so soani lau whionga le whaipule. A whapeu whaing tāle alu ba alele. Ia olo iai ba alalo. Se lau luas fuk tāla alo na winga. E te fo I whaalima. Ia I te tuila ma ine. Ia ai o loo e ngafa tau lima ina tau al pases. Au whionga le kongo talai.
Ia, se i sai marawa te mai tai mistalo. Tu mai falavi, fauiravi. E o le ala pe milion al pasi ser kuila mfa ngadu kuila. Ale tal no fala o tele tu malu la tunu. E tau malanga le valia. Au tau ta tele. Ma o kar konvo la ufion. E kile ale mfa ngal se va alalo. E oi, tal no male e me ita tu tal no manuela o tele la tunu. A wor fuwa fo lo tangata wai. O ele fa penar fe ngol tato ngadwen. Ma fala la. Malo faftai ia e pei o le si option le o le e tau sa noa toa ni minsta. Ia wai le tutu sa uma ya tangata mo la tu tamao inga ui o lea. Ia ta o toa tu lau fionga ni minsta tu la me fa wau lau sa noa. Ia, o le fesili a lau fionga le faipule. O na ua tali atu. Ma fisosoani atu le option lea. E mawhai ai ona e ngafatia lau walu fa alima i tutuila. I se tau ngofie lava. Tato se atu I le isia tato mta upu. O le se tasi le nei o vaenga o lo ave ai wha mua le tato whainga malo. Manatu fo oi ua tele saunoanga mpetalainga. Sa whaailo fo I tono mautere nei lau fionga I le fonga petalai. Ia tafi e sea fo ala au whasaina. Maisi o tato watunu. Ma ua tātou wina lea vaenga o se mala. O se mala I tono le tātou watunu. Mai o se vaenga o se whaafita auli o loo whea ngai pea mai tātou. E le ngata I to tono a inga. O to tono o nuu ai mai se ai o alalafanga. Mai ai le talitonunga. E le mawhai le mtanga alwenga o leo leo. Una fight o tasi le nei ngā luenga. O le tātou ngā lulue whaatasi. Mai manatu fo. O le whaalupenga ai o le mta ngā luenga o leo leo. O le malu leo le atunu. Ma le malo. Mai so se soli ngā tū la fono. Mai tā ua le tātou ngā lulue whaatasi. E a mata mai lava e tātou border controls. O le fesili le nai, whai ngō fie I on tātou whitaua ina tātou border controls. A kako tala noa loa I vaenga ia, o lona winga, ngā ole malai ba alele I whale olo, ia male wafu I mata autu. A le fesili, e tū lai mai pea, o malu pui puia, ma saunga le mū, sa vai a toa I lona whaata amirisanga, ma upolu, ma manono, ma apolimu. Ia o vaenga le nā e te tau o nā vavaai ai fōi, ma tau mawhai ai fōi, o loo tau mawhai ai tātou whai ngā mālo. Ini au wala uma e mawhai ai o nā abe ese, matafi esea, le nei mala I te tonu o le tātou watunu. Mai ai le talitonunga e tātou te ngā lue whaatasi. O le amatanga o le masina le nei, sa whai ai se whaalau I loa, ale matanga aluenga o leo leo. O le te e atu lea I fuala au whasaina. O say no to illegal drugs. Ma o se whaalau I loa e whaatino I tau sanga atoa po le sfulua masina. Ma sa abe la ulu I le matanga aluenga o leo leo. E te tau ona role model la to. I le te e atu lea I fuala au whasaina. Ia o e whai ala tau drug test. E le ngata la mta ngā luenga o leo leo. Ai wha solo mātu mta ngā luenga. Le mālo, ma wha la potpotonga, ma tangata whai ngā luenga, uma le mālo. Le fo isa o wha alongo atu I le sui whai pule, ia le ala le pule. Tā ua I o tātou amata me atu, I nei le Palemene o Samoa. Wai manatu, e a fua mai maunga manuia o nu. A wawa ai mai I alo ma whanau, o loo a whaina I le aisa. A wawa ai mai o leo wa whaia drug testing al tato Palemene, ia manatu, ia e tā ua lea, e ma whai ai o na pesosoani, I le tafi e sea o ia vaenga uma. Ia, o se tasi o vaenga e peo na maitau wina, ia e leto e pōmala
i le tapua inga le tua Ia, Samoa. Tau whionga Maria whenua lo whinangaro lo whionga i le te mai tai mista lo i whau la vea whale ata toru o se After nase mea te me fia fia sawa. mam lama lo fiunga Ia, after le le sawa, fiunga le tama i minista tama tai minista ia le ua ia fa avelan fa mafa ma fa mo le onga le fa vitau li pe ona ta tau talangia fo im sa no ye ni so su ma malu Palemene wa tau na mata mea ta tau after ai o le wingo la ofisili le na watu wa lua va enga o le prevention protection ia mal punishment fa salanga a tonu la se sa ngo mai lim sa le leon ka ko ri fa salanga ni ya tai mi ka fai ke e ko ma pui puia ona i tau ngata ngi le tala tupe tau ngata ngi le tala tupe fa mafa pe no fa yatu o le e tu sale tupe le allocate mo tata i fau tau sanga tene ia ma tau sanga ni fo o no vinga ai ata tu ni usila le vavel melo fa solo ni usila ma uskali o ka le ni masingi ia o kai fau walo ke le faunga o nga keli nga keli ia mesel ka ko masingi keli le wa mangi kai ia o anga ta o le wa sa ngo fo il pora le tata no il vale o kuila ma mai ngi va fa ngo ka ma va ia ka o mai ia ka kai pe fa iwa o la ho yes fu fo nga ia mea ia desi va nga ta o ia o fa salanga ia o stai mulmuliani la pe se yo lo fiso leo ai fa tai lava mo fa ma fa o aven va nga le No fianga fong te lai. No fianga fong te lai se Ia, me vi vasa. ia, se tula i marawa la o whionga i le tai lo tuangai mo se me via whasao. Se sau noi. Malo o le tulanga lea wa ia e tatu tale noanga. E le taum whai e tau fiofi. Ia whala au whasaina wa fia e tatu whanau. Mai o tatu poda fo i matutuila. Whengata tele on leo leoina. E whengofia e whangota i e olo i e nei. Ona malanga mai tutuila malua ne o ia le pata. Ai ole lesi tele tonunga tau tele. Ole tulanga e whamasinonga. Ma i unga whai. Misalo e se sila ne pea le malo. E le toe teu te wina o tatu tu la fono. Ave ese le mele a o mai lo i. Ave ese le mele a o tangata e maua o se fata i tainga. E whaasala e le maua runga o atu i le luafe. Po le lima luafe ta la po le whaasalanga o atu i le fia tausanga o whalpuipui. Ai whautua ina. Ia le whauponga. Ia tuu iai. E leila loifo le lua kausanga. Ia le whaasalanga. O le mele tupu. E kuulo le sala whapena i le tangata sala. E o i le luafe. E le whaasala i le luafe pe whaasala i sfukala. E tau foi la. O na soasani e tatou tu la fono. Ina ia whaamalo siai. Ia le turanga le e iai ia taum whainga whapen taum wha iai ia le ofiso le leo mal whamasinonga. Ai le italia le whamasinonga. O le mera tupu. Wa waven koe ka kala mai ia le vaenga ia ngaloka. Koe o mai koe whai. O le mera na pe e a fo i toi tilo ia i le turanga lea. Ia whaamalo sia le ia whaasalanga. Ina ia matua umeri taimi o tua nei lo mele o le loka koe vave kakala mai kua. Koe mai foi koe fai. Ia e mese la umane. Ia ua mali liwa i maisi. E mese la tona moria. E tau foi le ngā lue fatasi ma ali imfai pula lu. Se tua lalo lea lau fionga. Ma lo whaftai lo whionga i le tai le tuangai. Ia le ua watu le ano li o lo whina ngalu. O se toi te unga o le whaupuina o le tula fono. Ina ia awala mai ai se te unga o ngā. Mo i la tau e solo a ia turto e se vatu le pau o le maota ma le whafonga le atunu. Ia ai lea o ina lava. Ai whamalo whautua. Ia tula i mai lo whionga le mai tai minstai. Ia taluai o lo iei whau la vea sa whatalua. Ia tu atu le avanoa. Se me fi whamamalama pe. Whaftai tele le whionga le mai tai minsta. Se me fia whasao lau o whionga me po fia whamamlam. whafta ia sau noia.
Whaftai atu le whātāua ina o le tūlanga lea. Langa lea saulanga e tūlanga wa onga. E iei foi si loa la i titi me nei o drugs. I le prevention. Ona avea uma whaingaluanga i tonu o le wāl whaamsinonga i Amerika, Los Angeles, ma onga, whai mea o cultural differences, ma suia ingo anganu. Sa umai tau inai, ma o tau inai matu, ile matu iao tamai tia onga ia fianga, le la pia no ula ngai. Ai, o la tunu ele aini la tu isi whaaltonga whaamalos. Ai pe tai o Samoa lo ia ia li mwhai pule pe on ta ua ni, el taitai. O se vai ngā sili leona ta ua, e ngālu rua whaatasele malo, ma ni ima whai pule, e tu i whai titia le luatuo, whalau whaasaina e tono a whiangai tua. O no au te lai tu i sa vai, ai tala nofa mai lai sa vai, wo o sa vai le aisa, wo popole la. O na le la mata no o atu i tua. O vai fo isi ata. O a mai te mai tia onga utang fia le. Le a fo na le aisa. O le pole nga selu matu ia wala au nei. A o na o i tatu whana wa onga. O na o tulanga le whasolonga. Le au vanga le e whaia. Ma le au vanga i tau agent. O mai lau pusa. O mai lau tule street. O mai le user. Ona fua whatau leo pol kalame. Pe whawhion tātou mauan mei mea. Ia tunu ui whafu. Ia au se awala fo. Ia au tau ina ia tātou whanau. Ili ma tau tio drugs. Au lau whautuanga tu atu iu taftafa lau whionga tu mai tai minsta. Esel tāu o ngā lue. Maari imwhai puli. Leo tulang fo nā lo whai ele onu. A mai se lavi mene o drugs. Masawa inga i tonu aina. Whaftai man whaloa. Whaftai sau noa lau whionga sui, ia oi ea se o tātou a le lilifa ia se whina ngalo ona o le matu ia o le mea o mailu tātou atunu. Ai whaftai ti mai o tau whina ngalo uma, tā ua le maloa e mai se la whionga le tamai tai minsta. Tu lai mai lau whionga tamai tai minsta whaawau sau. Whionga le whawhitalai. Sa wanoa. E se meo whina ngalo e le sui le minsta, se tu lai mai minsta o titu. Ona o lea sa fesili le sui o whale ata tolu. Tūlanga le pe ona iaile. Sa fsiringi iaile. Paketi fo ile le tūlanga le tū mauale. Mol sila fia o drugs lava ia e. E ngawha malamtanga luenga o soifua maloloina. E rei le paketi le e tausia ia le. Tai faufu ia le sa saunoa ia. Le K9. Ia mo le silafia nei te ua. Pa peo le tu mauale e paketi. Ia leo o lo ngafa ma le paketi e le soifua maloloina ma le whalala. Malof so son mai lau whionga de minsta, ia e vasanga le li fu ilau mtanga ruenga, ia e mai se fu il teimi o leua, sau noa te mai tai minsta. Malof aftai, ia whaleta tō. Igi ke o se la vai a pe ngai la lo limtanga lo ngal fiong al mista 2.7 million ngai lo sala fik su lo fianga ia ko sang ke ngai ko maua e le o so sang ia ko se o so vangi na fiong al miska ngai fa po lang pa ke ya la ila lo man fa lo Faftai, ia tuna mai lau whionga al minsta, wha wau lau sauna. Faftai, pina ngalo manatu whautuanga. Manatu fo i e tāua i o whautuanga o tuina mai. Ai, i ai le manatu. O alu i tāu ma whaafi tāu li o loo whiangai mai tātou i teimili nei. Pai mai tātou tutoi fo i lava i o tātou ainga. Tātou loto i whale ainga e tāu o nā whamautu. Ina ia mauti noa. Ia, toi fo i le afiafi. Wala auta maiti o mai le lotu. Ia, ai mai sei fo i le whamalo singa. O pule ngā li imwhai pule. Ia, ai mai se le whale o whaiwhi au e anga i ai alo ma whanau. E o vaenga i o tau mō atua. O na wa tele suinga o nei asu. Ia, ma o tiute fo i a tātou mātua. Ia, e ave pea le vala au. Le tau vala au i a tātou walo ma whanau.
na ia tātou tā pena ina I lātou ia o ni whānau e tūlai mai e whaawawina ngā luenga lei o lo tātou whaia I le taimele nei. Sa mai tau wina I le aso sā ina ua maea le lakapi whaamanuia ina fo I tātou toa Samoa. Sa o wā ngai mai le taulanga I pia. E te I ale loto, ma te I le waainga. I le mai tau wina o solo ngā ta vale. I alo ma whanau. Ua pei le tātou taulanga wa pia. O se taulanga e le iaini pūlenga le lei. Na ua mai tau wina, ua whaasolo atoa, lunga le awala tele. Sa ufe sili ai le sui komsina. Wai ea na amataina nei paanga tama, o tu ngata avale. Ia atonu o se sports e tāua. Ai ua mai tau atu. Ua le ai se tua oi, o le whaatupuina o whaalavilavi. Ma sa o mai tau wina, se iai ni whaalavilavi tau tāvale. Ma sa iai fo I se niali sa abe le maota ngase ngase. Ina ua tūlai mai se whaalavilavi tau tāvale. Ma ua whaapopo ai, ngā luenga malu o le malo. O le ofisa tinei mu, whaapea whale mai, male mamalu le au whai ngā luenga, ona o nei a mionga. Sa mai tau wina foi, le whilo ngia ai o whanau witi. Tupulanga tala vau, matangata wa tau matu aina, I le soifua I nei whawhita au. O le whesili, o le a tātou whataita inga le lei, o loo whaatino mo tātou whanau. O loo whaamoe moe ai le lumanai o le atunu. Ia e tofu al tangata malana tali. Ua mou atu waso, o le pati ta oto a whepo. I so o se whaanga tama e tau sinio, ma abe fua ai a tātou whanau. Ai a le tapua I leo leoa, a mātua, manuu. Manofo tatalo ia manuia le whaanga tama ma le sairi ngā mālo. Ma ua matua mana o mia ai, le tātou ngā lulu e whātasi. Ma ua whātali tala noa foi, ma le sui komesina, pe le wala ngā tatau, na tā ofi nei whaalinga tā bali. Pe a whai ua vea ma se avanoa, e tū lai mai ai ni whaalabe labe mātu ia. Ua mai tau atu foi, o loo tango fia I foi, le aisa. I nisi o mata o vaenga e pei o na tūlai mai. E pei o nisi ia vaenga lau fionga I le fonga whetalai. E tā ua I lava. O le a lava se whaama I te fau e whaatūlai mai. E te tau o na whesili. O le ala na vaenga taulai. O ani whaamanianga e maua mai ai. O rafo I ni a fianga. I tupulanga talavou ai mai se ai o le malu puipuia ma le saunga le mu o le atunu. Laua fionga I le fonga whetalai. O nisi foi o vaenga sa saunoa ai foi I le mautafono. Le tāua o le ngangana. Whai mai a le ai se ngangana. E le ai se atunu. E le ai se nu. Ia manatu. E a fua mai maunga manuia o nu. Mai a fua atu il palemene le nei, whataita inga le nei. Le alava sa whailo le tae au le nei. Vaenga watula I mai. I le whao ngā ina se seo le ngangana. Ia o le au ngani a le minister o tupe. Po le sui minister fo I o leo lo tula I mai. Ia fua atu le maota le nei. E tātou whaamaite I mea le lei. E ala I whainga whaavae matu la fono e si ti ai le malupuipuia. Ai maise ai le nofo fi le mua o tātou tangata. Mai tā ua ai le tātou ngā lulu e whaatasi.
Ia, malia whenua le lau whiunga tamai tai mistalo e whau I la vea mai la whiunga tai tai o le ma oilis tai tai li tuangai. Se me whasa. Ia, o le me fia whasa. Ia, saunoi. O le tula ia tu whasa o le saunua ngā le tamai tai minsta o tupe. E le ngangana. O le ngangana Samoa o tere tausanga o vevesi ai I al tātou atunu. Na o Amerika e mana o whaatuai le ngangana o Amerika Samoa. La tau na una ia le ngangana Samoa. O Australia. La tau umai na musu e fiai. Ia le malo Samoa a wala. E le vaenga leo a onga. Ministry of Education. Ina ua toi te liu mai. O le haise mea mawhai. O na tau sanga mai lola e le malo. A wai te tau o na haise malo. E na te au ninga le ngana. Le malo wa tuto tas. O le lana o mai ai lea le tulafono. Ma pasia lo I atu il Palemene le nei. Ea le Commission ngana Samoa. Le lana whatuai le Commission ngana Samoa. Ma lato ngā ruenga mua o le tāpena o se tusitelea lom fifiloi. E tu uma iai upu Samoa moi. Ma winga loloto. Le lano mata wina po ua uma ela tu ngā luenga. O le lua e tau sanga taluai. Aina aluatu le mautal nei le tulafono. Lau whionga le whongaftalai. O te fisili atu I ate oe. Ua mawala sautus. E le so tosi al whongaftalai. Lau whionga tai tai o le tuangai. O le melea. O le ua maua lo finangalo. Ma lia mai lo finangalo e o le la whai atu so soani anu fōr tūlanga lea. Le la so soani atu la mta upu lea. O le la, ia ma lia ma... Au mai ni kopi uma. Ma lia mai alo... mota. Ma lia mai lo finangalo. Ma lia whenua lo finangalo tai tai o le tuangai. Si aua fui tau te ngau tā o le whasoso atu le whongaftalai tātou whono. O le tūlanga lewa e sau noa I ai winga le ngangana. I le ngangana Lautele ma le vaenga nao o iai le avenga le ngangana Samoa I fafa. I ese mamaua ma le whaongaina mai le minsta o le ngangana le iai. Le ngangana le sau noa iai whionga le tamaika I minsta o le ngangana masoa o whaonga I vaenga na vaia. I ese mai la le tūlanga le tamari I anga o tātou ngangana Samoa le te sau noa. Le alawa na whaile komite ilo ina le ngangana. I o ngā winga lasi o upu taitasi o le tūle leile na. A le tūle sau noa I la whionga le tamaita I minsta. O le ngangana foi lele o le watangi ai, le whaaloalo. Pei foi o le te talo mai, e amata atu nei il Palemene nei, o le se senga na mta upu e lua te na e sau noa se me fia whasa. O yo lea, tula mai lau whionga sui Palemene, o le o mai tau atu. Whionga se I whamolea. Le we tu mai Se I o matu lala o. Le tau mwhai atu. O le tulanga foi lea. E so sani a tatou uma. O le mai lau whionga fai una tatou. Ia, ma le mai lau whionga I le taitai o le tuangai. Ia. Se tu atu le sui Palemene, langa lewa umana fola lau fola sanga, lewa umau atu. Pe ano whama mlamatu. Ese me ye lua. Tula me lau whionga sui Palemene. Lau whionga e leo toi mamao umar tātou ngā luenga le nei aso. A masalo se sile mata upu langa e lofa I le whionga sui whai pule. Lea ua tu wal tātou maftanga. Le nei aso. Au so mātou lea nau tainga. E whaini ai a mesele au ngā. Langa o le me mtau putonua le sālanga la ngā iso vai le nās. I saunanga whionga I sui whai pule. Le ia se Samoa e le pele ia I tātou ngangana. A mese le vā whealola. Le vā matua whawhene. Mese le vā ma lau whai ngā luenga le atua.
Pe tae ulo tātou mai tauina bea. O lo o a mata i sui whaipula le mauta tu lou le mauta o Samoa. Tu langa lea. Le whai lau mai tauina le nei tu la fiafi. Pe e tu la i mai e te tai e se. Le saunoanga mamalu le whionga ele. Te mai tai minista. Ao loa nganga e tau aputi puti si o tātou atunu. O maso fasofa i le ngangana. E tau tala vai a maleava o no. O ia e mawhatia ai. I whonga le maloma le tūlafuna. No nei vaenga. Ao le te tālo whatau a naule al whainga malo. A iai se le lei. Le tātou ngangana. Le tātou ngangana. Pe ao na tau mwhai atu ile. I la pai inga. Io ele. Palemene o Samoa. O le fono mau a lunga o Samoa. Ana sa ili le toto tama inga. Mai tu malo. Aisa ina ia sa o loto si o tātou atunu. Wane. Mata anu tātou wa ia te whasia. E whasia mai whea. Tono le mautale nei. Upua nei e le ngalo tu lou. O tele o whai atu. I tangata o lo whai atu ia mio. Oi. Upu e lafo i lau whai ngā luenga le atua. Alofa. Le atua e whawai e isi o tātua atu. Nano matu whapena atu lau whionga le whonga talai. Tālo ma le nganga whaalo alo. E leo toi mamau. E taunu unga o le whamoe moe. Le Palemene i le nehi amatanga le paia inga. Atu sa matu tua lalo. Se i tautua ngā alo ma whanau. Angai mai. Ina ia tu maule mamalu le Palemene. Ia tangia le lofa o le atua ia Samoa. Ela i ngā luenga le Palemene le nei. Le nganga e tumu le whaaloalo. E o whionga whongatalai. Whionga whongatalai e o kaukulai a koe se me fi whasa. Malo whaftai. Ia o lea se me fi ngā rei. O lea umana avatu so soani al malo. E lea i msia nganga o angai o tuai o i winga la. A whai o le tūlanga na. O a uleska ka le pikusiri o ngā fia. Le ala leska ka le pikusiri o ngā fia. Malia lo finangalo le taitai o le tuangai. Malia lo finangalo le tūlanga na le no tūlai tuai sa oka lea lau fionga. Malia lo finangalo on sai mai le sui o faleata se tau avatu so soani anu fua tūlanga lea. La tātou se e se tu sai o wholasangan tu ina mai lea fionga tamai tai minsta. E ona mamalama le vaenga lea. La ngalai whaafonga lea tunu. Lea whai whaatino le tiu te o whonga whitalai le tu lau sola ma le tae awa. Ma fua mai anga ngana i tono le Palemene nei. Mai le aloa i el whonga whitalai o lea ua uta ua tua le vaenga lea. Seisi la tangata e toi whapea sona winga le Palemene. Ia o lea ua whai atu so soani le whonga whitalai. E matua vava mamau anga ngana le te sau noa ia i tusi pasi ma vaenga ua avel ngana Samoa ilo i fafu. Lau whionga le teitai o le tuangai. O le ngangana le au mai le whionga le minsta. O le ngangana fau le ua whao ngā se. Ua avea ma au penga e tai ai le vata ngata. Ma le ngangana maso au te le fefe tau le upu lea langa le whafonga Samoa. A ola na si le ngangana lea. Ia ua peia le tau alunga o manua. O le atunu ne o Samoa e whaavaya mea uma lana tu ma langa ana whaakerisiana. A le mai tau atu i whafo atu o le Palemene nei. Ia ua si i altu langa whapena o le se vata usima se vata puia. O le se senga na o mei e lua la whionga taitai o le tuangai. A uro tau whesilingia pe ien tusi pasi o sus fono. Se o le tusi pasi ala tōna ngana Samoa lo whaalolongia. Whionga e se ia la whionga i le tūlanga o le wa matu so soani. O te lo tala noa e ni tusi pasi. A whai ke le karia ia mato whauanga. Lao e seuma makou. Le ai, maliela wa Lao e seuma le vaenga nei. Maliela wa whionga taitai o le tuangai langa lena e sa unoa ngai o le minstapo o mawala se tusi le ngana lea. O se... Ia, maliela wa whionga. Maliela wa whionga se tula i mai sui Palemene. Tei. Ia, lau whionga le whongtalai. Ia tunu o le Pasifika sa o atu e ilu tātou au whai ngā luenga tofia le tua. Tā lai atu tala le lei. O le tasi o ia tunu
I le yo a se malama isi vaenga. Au lo latou tau fio fi mamau. Yo latou tali tonunga whanu po. Whanu po. Ai afu mai ina ua whapeane. O le vata puia I le vala lata. Lau whionga. Mele le tati wa aia peia so. Wa velu tatu whalo alu. Ai ui mai te apolo. Whatu mawina I pei tatou. I le melea. Whapong sa. Manino I o saunanga le taitai o tuangai. Manino a. Whei ai. Te tai ese. Saunanga le whionga. Min sta. Ai se ai te tai ese ai. Ina ia whaau pea le ngā kuenga lo latu whaia. On sa I mai lau whionga te tai le tuangai se E mo tai se o ia le le whakupua. On sa I mai lau whionga te tai le tuangai se sa i ngā kuenga lo latu whaia. ma lie lo finangalo. O lea lava e whaatangata matuatu tātou whono whai matuatu. Se I tari le malo tuainga le na tuatu. Le foi sau noa o loa fia. Ea ia se tala. Au nei. Marka peneta. Whainga ia por kiki o asola. Fas futa sang. Au whionga wha lua nei sau noa le whionga te tairo tuanga. Toi titi au whaiat. Te uar fatu. Te uar fatu. Au tua atur sau noanga lena. Ia whai mai au tutanga whai taunan tusi. Sa au whai tau. O te muso e o iai lau tala I melea. Au le te talo whatau anau, le nei paia inga fou. Ma natu le paia inga o tuanai. Ma natu le paia inga o tuanai. E le iu le tapua inga Samoa. Le paia inga o tuanai. Au le atu nu e whawai le tua. O lo nofo te talo, le au whai ngā luenga le tua. A wā whaifo lau whionga. Ma le Palemene. Le ala lea na ona mātou whātau tau le mau. Whio ngai whaipule. Le tai o le tua ngai. Ona mātou te talo lea. A wia tātou te toi te pai tua. Oi. Seu sila ia Samoa lo tāpua. Ai mai se ai. Alo ma whanau le lumana. Le nei vai tau e o mai ai le so lo tau ma whai le au whai ngā ruenga le malo. Ai sau noanga nei. Sau noanga nei, whai mai mātou te vai. I le toi mana te talo. Ai tu malo. Ma la whai ngā ruenga le tua. Nanu matu whapenatu. Anu matu whapenatu. Pei anu tau whai atu. Lo pongi sa pea isi vaenga. O le Pasifika isea. Sao mai il te apolo. Le atu nu e whawai le atua. Ia manino le sila whaalea nganga. I meo lo tutupu. So ne atu le lau whionga whongtalai. Ma lo whaftai. O te manatu foi maari lia sui o lo tutula I mai. Se e watu se soani anu fo al vaenga lea. La ngā tātou toso lola au wherwhele. O toso I mal tātou ngā ruenga. Ua manatu le whongtalai. O la whaangata ilim tā upu lea. O lo whafafonga mai Samoa ma whait whamasino ngā Samoa. Ai peo no whai atu. Lei se nganga tātou te toso fono mai lei foi se nganga whapea tātou te toso I se meo manao iai pe fina ngalo I se sui. Pa walea o le fia whaamama lama o tūlanga o lea o I ele tali al malo. A o lea nganga o lea o le minsta o lea na sa unoa iai. O le ngangana o whao ngā se se e le ngata o le aso sana o na mori mauina. A o winga ma le whao ngā ina o le ngangana lea o tātou o lea tunu kerisiano. Kerisiano le amio kerisiano le ngangana. Ma isi vaenga uma e pele tau whamtalai nā tuat whongwhatalai. O le melea,
o whaangata mta upulea winga le vaenga lea. Ala tuatu lea vanoa. Ia, le sui whaleata e sisi me ese mai il forsangat whangwhitalai lea Ia, o whionga o te lea nga i mta upulea o te anga i mele sa sau no mai min stau tupe. A lewa usta ia lo finangalo. O lea se vaenga o le me finangalo fia whamama pe fia whasa. I le tūlanga o le mele sa fia maua tu le tāua al sau no anga min stau tupe. Ia au te awatu foi vai malu ko nga wa pe on silfia o le pe am vai tangutu nei. O malai to afile mu ai. Malai o le file mu, malai o lai foi pangta. Le foi le o te fai tete. Ia o le tatu te nei. Fa mo to afile mu ai. Ia tatu territorio na vai ia o ngal tu spa ia pe ona sa no ai lo sunga le o lo fionga le on talai. Ia te whangwa le li tau muna le sai na ua angi ni matangi. Tātou te wha moe fo. O teimi e le mautonu ai. E mai il fina ngalo le li. Ai pe ia ngai lau whamtalanga ono le tā ua le sau noanga. A le fionga le minsta tupe. Ona sa o ia ilau ta alau. Tau lau ngai le vaenga lea. I le tā ua le vā tapuia. Ma le vā whiala roai. Ma le tātou vā nofo le maoto le Palemene. A me se lal vaenga le sa sau no el min stau tu pe sa ole na o tele I moe le il po la sa ile ele ngate tono al Palemene al va tua o I tono fi anga manu wale loe tu pulanga tua o tangata wa vele fia le mta o pulea a o so di el va tapu el va nu mala al fanga a me se ale tu le se fia e se mea e fai le asusa. O mtoa matu ia e silfanga le tu. A utele I fia mea le pe on sau noa le whionga minsta. E te tau am te sila ia le ofisio leo. Tau na fai le se mea ina ia tūlanga le iai. A wane a vere nau le mea lea. A mele anga ina ile ngol tatu o tunu. Wa o tapua ingalawa ia Samoa na e sila fia. E mata le nofo mtapua ingungu. Al mele iai. Tole. Eu sawa bia matai o mato nu se wane la tala tele wala tupu se veves. Le pole sa. Ona ole ai se tua oio. Ah, pe ole mena na ino tu watu te le tu watu stu langa foi le na ia. A o tu watu lango. Ina ia sila al malo. O sila le ofisiolo. Pe tala fe ngai nei mea. Fai tu tonu ala fanua o tatu tunu ke visiano. O ala mena o tu ele o fionga fo talai. Faftai mo lav no, Faftai ia se sila la le mana I o sau noanga tima. Sau noanga e pou ai ia tupulanga o le tatu atunu ma le whafonga mai e Samoa. Whamalo sau noa whatamari. La tuatu le avanoa e whauau sau noanga le fionga li tamaitai minsta. Faftai lau fionga I le fonga fetalai. Manatu ai te tele ai pe senga, ai matua I le o. A salauta tonu tai. O nisi o vaenga sa o iai sau noanga sui mamalo o tātou Palemene. Sa fesilingia nisi vaenga I le pau o le inflation rate, I le tesi ma le 8% le tau sanga whaaltupe. Lua o lua wha, lua o lua lima. Ai o loo tau ngata, still expensive. Ai pea nisi o loa, pea o le pusa moa, o ia maisi o loa wha pea. Ai o tele itali atu le fesili sa wha atu ina mai. E au lava ona wha manino le ese esenga, o le fua wha atatau o tau o loa, ma au nanga. Po le inflation rate, ma le tau o le soifuanga, po le cost of living. E feso o tai vaenga nei e lua. Ai le tutusa. O le inflation rate la wa fionga le fonga fetalai. O le fua lea I loa ai le sawa, po le televabe o le si itia o tau o loa. I to tonu le atunu. Ai e le fua ina ai, po o alu ilunga, po o alu ilalo tau o loa. Actual prices. E fua ina le inflation rate le fesuia inga o tau o loa. Ma au nanga faatino. E se lau ono sfutolu ia o loa later total consumer price index po le CPI basket. O nei o loa mau au nanga le CPI basket. Sa wha mau wina I le mai ai
o le Household and Income Expenditure Survey po le HICE, e whaonga e tangata Lautele i aso taitas, e peo mea aitau mafa, o pili o ele tise, o mo li maisi, ma o loo wha mawina matu whatasia, le tatou ofisa o numera wha mawina, po le Samoa Bureau of Stats. A mawalunga la le inflation rate, o lona winga, ua sawa, pe ua tele mabe le si itia o tau o loa. A mawalalo le inflation rate, o lona winga, ua tele ngese le si itia o tau o loa. Tau o le soifuanga po le cost of living. O le tau o le soifuanga, o le au whainga leo tupe whaalu te tongi ai o loa ma au nanga. E whaonga ia sa uma e peo mea tau mafa. O pāsese o whewa inga i ta avale mawaa. O mana onga tau soifua malo loina, whaapea te tongi o le eletise ma le vai maisi. A si tia la le tau o loa ma au nanga, o ta ua ilunga, o lona winga, o tau ngata fo i le tau o le soifuanga. A wae si tia fo i tupe, e mana o mia le tau sia ina ma le whaatu mauwina, o le ola manuia le lei, ia pole nau ta inga, e maintain le lifestyle. O se whata i ta inga. A pai o tupe whaalu le a inga i o loa tau mafa le tau sanga o tua na i le lua olua whae lima se lau le masina. Aia o mai le tau sanga nei o si itia le lima se lau lima sefulu le masina. O lona winga, e se fulu pasene o tau ngatai, po wa si itia ai le tau o loa tau mafa. O lona winga wa si itia le tau o le soifuanga. Ai a whai e tolu pasene na si itia ai le inflation rate e tau sanga le nei. Pe a whaatu sa atu tau sanga lua olua wha o lona winga, sa si itia tau o loa i le tolu pasene. Ai pe tai, o le tau o loa tau mafa lea si itia mawalunga atu i le se fulu pasene na i lo le inflation rate e tolu pasene. O lona winga o le tau o le soifuanga, mo lou ainga wa mawalunga atu lona si itia. O le fesili, ai se awa tele vawe ai le si itia o tau o loa na i lo le inflation. Mua, o le supply ma le demand. A tele tama le mana onga mo se o loa e pei o le pusa moa ta ngā raisa ni ani maisi o loa whaapea. E wala i titi le supply, e si itia mawalunga le tau o loa. E mafua fo i le la i titi o le uti o supply, ona o le tuai mai o va o loa. Lona lua, o le tau o suau. A alu i lunga le tau o suau, wa si itia fo i tau whelawa inga o loa wha whale mai Samoa. Ma alu ai fo i lunga tau o loa. Ai mai se lava i mea tau mafa, mai si o loa mai fafo. Ma le lona tolu, o a fianga o mala whale natura, i mea toto ai mai se fua wha ele leanga. E a fia ile supply o mea tau mafa le market. Ma alu ai lunga le tau o fua o wha ele leanga. Laua fionga ile fonga fetalai masui o sifono. O se wha amala malamanga atu leo le fesota inga o le inflation rates ma le cost of living. Lea ala ai na si itia mawalunga pea le tau o nisi o loa. Ai o loo pa u pea le tatau inflation. Ma o se laua fionga ile fonga fetalai. Ia, marie mai lau fionga le tamaita i minstari le ifule se i faisina olo o tulai mai le sui o whale ata tolu. Tātai se me fia sa uno iai. Mamlama lau fionga i vai. Tonu leo. Tātai mo le tang whai oli. Manga la fionga ili. Tamaita i minstari. Al me tā ua le maua mai. Tonu al minstari me le no tang whai atu wai. A pa ur inflation. E tau ni pa ur tau sui fuanga. O me e o whaatasi ia. Le vesili la ne o vesili ai. Pe fa fe on pa u le inflation pa u mo lalo le fa mo le tastes mal 20%. A u mo tua ma wo lunga le tau so fu. Le la sa tan fa mai le ta to che lo cost of living ele mo CPI basket of goods. E tu e tone puleata to ia me tu e ton. E puleala tu nu ia me tu e ton ia on fa ile le tau fo le. Ale la tu mo na fa ma lama mai. E na ima lama ma toni. Po fa fe ona so tai le pa u o le tau o le alu la lo inflation ma wala lo tele ma le tau ma wo lunga o yai tau so fo pe na tatal no mo supply le wo tono le sauno ma ele kai minga ka offset tang fa le tono le supply kai mi covid al kai mingi le o ko no malais me le ko kele ka ngala isa mo ku Samoa ma tulanga fa pena ma le foi mangingo la le wo le ka so au menga
Le mangingo o fiscal strategy le ngasa ngo mai lau fiong. Amai I o leo pa u imported goods, pa u kau swau. Le mai kongo lau le launga le au kodinga mai fiscal strategy. Pa u mai lalu mea mai fafu. E le officer o tai la le political statement o le aholi. Le sau noanga le mai kala kupe mai fiscal strategy. Ma le tau o soifuanga. E le officer o tai mea e lua. E te tau o na fai ese fufuanga ma se fo. O le tala hoi le fa pe waru lunga le GDP. Ioi. E ale lunga le nominal GDP. Ai ke le va ma le real GDP. O te mua mua nei, o iki pidionga, o val pidionga le va. O le nominal GDP, ma le real GDP. E ngai lo ai, e ala ngā le lunga le GDP. Le kau, kamau ainga lau kele le kungu. O kele le, wa alu lunga le kau soifuanga. O kele le supply, o kele le whaatau tangata tupe alu. Ona o mau o tele le tau soifuanga. Ma inflate le kiki e lunga le kele o le nominal GDP, ai le o le real GDP. Sama al paulen va ngal kiki ala ofiong. Si ma na mailu sui. O so ta inga le tong fa so tai. Le tau le pa uma o lalo le inflation. E ma le tau sui fo. Ma le wa sa no manino e o fa kasi me lu. Ma fa la. No hiong fo talai. Ia o lo tulai mai le fa ula vea mai fa sale le anga tolu. Ia se tulai mai. Pastai mo le no mo fa so no tema mixta na le fa fa ele. Se me viva sa po se me fi mam lama ia sa no la wa ne tu ma lo tu langa le tau se fuanga parta yo lo so no manino le fionga le minsta tu langa ye yo loa ye se la ono suma tolu le e fua ya ile te le babi por le speed o le tato inflation rate ole so tuanga le sa ya foi la mai mafu anga mafu ai ona tu sape pa u lalo le wa le te mai te watu le lu olo tolu elo fa le sa suma 2% inflation rate o le average le mai tawa tu li poti le sa tu na mai ta tu officer tolu 12% ale mai tawa tu le sa 1.8 pa fai ona manga ya tu langa wale e manino ono le fuaina la o lo ai se la ono suma tolu ro fa pena na fua ele inflation rate o le fotuanga le sa tu na tu nei tu malo wale la mai mafuanga e mafuai ona taunga ta pe se loa o le fa pe mai lifestyle lu langa le tau suau e ma ole lu tau la vale e ma wa Samoa ona la tu geographical location tu langa le isolate mai langa le lo ia tu langa logistic po fe malanga ia ba asinga nai mana ia le tam talanga na e pa wale fotuanga le sa watu tu el matu tu malo o loa ia tatu te tua ia soma pu Samoa o loa tu ai sai mai fafo suka masima tu na pena ena te talo atu ile malo pe ave ese la tiu te vaanga ia. That's the only way we can see it control lai masau lalo ia tau vaanga ia ina ema fai ia ia ona tau fetunai wala ngai o vaanga ia o le ma foi ona sa no mai le ma foi na ona tau ngata so fuanga e tu sape sau lalo le inflation rate a per mele tan no to lo tanga ta lava tau lo ia pe fai na fai si fua o lo masan ia ta tu ti fata wa pe me fai na fata ti ese ia la tu tiute ni fa mama venga wale malo le atnu a le mal malama le tulanga le na tan no mai ai I mafu anga e a le ona ese inflation rate ai ma o lunga pe tau si fuanga I la fa mama le fa mai ni lo fa ftai ia ma lo fa ftai o le ma watu no fo e matua a fo I vasanga le leima te tusa le fina ngalo fale at tolu ma fa sale le anga tot e wir vaenga le inflation ma le cost of living le ma watu le o te le sauna tu atu le ava no lo fionga le sipandia after ilo fionga ya na se ufa mawina tulanga ya ile o le me mana ya ile sauna nga le fionga ile su fai pulle o fa sale anga numero tot lo mama lama le fionga fai pulle pe on sauna sono foi le fai pulle faleta ya masalo me foi le sala ungai talwai le sa tali toi foi tu langa lo to ai ta ul soi fong ya me se foi inflation tu langa fa pena ya masalo polare tali va tu le fionga ile mi sta tu e fa wa on final non final e tati mai
Bueno, si tatu pale mai foi e me ma fainga malo si pai engolu mana. Ya, fa pele. Langang fa lo. Ya, malo fa time salo le wa. Ora fia mar fong petala ia si be fa sao. Ya. Ora sa ta sinam ta up sau ta noi. Ya le la sa ta puai. Se tani da fio mar min sta e un tau fa tu le se. Be mo sa no la fio. Ya, sa no ia lo fio ngal suite ta yo. On ta pu le sa no ia to yo mo vai atu. Ia m ta tun foi le sa fe ele la un nei tu malo. O tūlanga leo le mai o se si tia o le tamā inga se tūlanga si leona lei. Ia e wa ia tui tau o loa. E le o ifo ila loa la e tū mau. O isi o loa la si peinu. A si sila. Si tue si sila. O leo tano tui tūlanga hoi o Lautele o whinga whawai Lautele o momo. Me ia tau tupe ma a fia tau o loa. O tele anga i tele le inflation ma tūlanga na nai manino. Malama. Apa me si sila i tu langa leo le competition commission le ai. O le competition commission fa vai la ro tu la fon. O le mele tu pu fa tati asset price control board. Ai fa nga competition commission. O competition commission la ele fixing up e seti la tu ta o lo. E tu fa wa pisinisi e tau vala tu. Na pawal bala to fa yo le monitor competition. Ia wone I fa yengi winga ho ie tau mi ai competition. Al mele te si la vai le tulanga po le leo na monitor le commission le competition. Wal mele tu pu la matau. O pu le al fa to lo e to na lo. Wole o ye se monitor ho le tau ai. Ina I ta fio ma be ese ye tulanga ho le tau mi ai e fa tau wanga peila le me hole lo tata noa ma o fa tasi ia la fa yolo ia tatu tau le la o tatu ia o mo lunga tere tau lo ia a fina ngalo vala to e o tasi tu lunga la si lunga tau la to lo ia le na tu langa na ai lo le o na monitor le commission there il tau lo bo fa si leva le to ya mo se lisi ho le tau lo le mai il price control board. O le tūlanga si sila I tūlanga na. Wa le si tūlanga ia pe o le se senga foi mai te tute. Me tute lo tonge lau fai o loa. Si sila te lo supermarket ia. Pe fa pena se va ia tun mele iai. Wa pule alfa te o loa te ona o loa. Ai lo ma losi se va tau wanga. Competition. Mai lalo. Wa le tūlanga na e tauna iai. Ia mela na sawe lo mar komisi le tonu e o matai tu ma o e asi sila I tulanga le ala o fionga se sila ne le vanga na fa tai mo le no ala o fionga ma o fa tai tu lai mai lo fionga supan mia Ya le sa tamusu ai o tele ne ia la ngai le tele su mal malama na se vai ai le au sa no o le tulanga ia le pa u le inflation it doesn't mean o le o komeki ai le e alu lalo le tau soifong o no ese o le se tia le tau soifong fuai le tau momua o lona lua lau fiong dipenda tatou le import te le tatou whaalango I mea au mai fafo lala le tau mwhaia ia tatou milion I tau create le singa manufacturing ma le production I tono wal tatou tomau ainga lau fiong si wai wa ainga lau fiong Io tutongi o tatu transferinga luenga. Le foi si sila mai. Wa matan si ilunga I tatu minimum local wages. Ile tulanga le na. E masi me mulmuli le lau fianga tele isi me. Me mulmuli. Ia, me se foi le tau le. El tise ma tsua vai neve ta. I fa pena. Ia tate musu ai talatu na mea pe o la nganga le na. Ma le paia o le Palemene. Ma tu tau mwhaiatu. O lea fato a lima vai aso lau fianga. Ia. O mea lena matu angai mai. E o lo tau tutu. Tau fau ai. Se lu mana I manuia. Lau fio. ma lo fa tai lo fionga supan mia ia manatu le suyo faleat to ia le ufa pula le tali le malo le tali tuai mai fa malu luat fo le tali fo le malo le tali muli le na ale wa o malai lo finangalo fa pe fo finangalo fa sale le anga to ia manisi finangalo nga falia
Ia o lea ua pia no fai atu, ele i fausia alo mai se aso e tasi. A o tau fautuanga uma mavaenga na, o leo wha mawina uma ele malo, pa o lea, ia tato fusi le fau o malo pia no fai atu. 5 tausanga lea la whaasanga tu e whaadele ia uma mea lea o tau sao no ma ia i te taimini nei. Tu atu lewa no e lau fionga ni minsta. Paftai lau fionga le, ponga fetalai le pso soani mai ngā luenga. E wo wha mawina matalia uma fautuanga wa tuina mai. Tātou se e atu le isi mata aupu sala ngā mai e nisi o sui malu o tātou Palemene. E li poti mo le suesuenga wha apitoa, a whasue tusi po le forensic audit, mo ati na el malo. Mo le silfia lawa fionga i le fong fetalai ma le malu le Palemene. O le li poti mo le suesuenga wha apitoa whasue tusi. Na whaamai aina le masina o yuni lua o lua 5. Ma tuina atu ai le kapeneta talu ai mo le talano aina. Petai ele iai se whai unga le kapeneta talu ai le li poti. Ma le taimile nei, mo le silafia lawa fionga i le fonga fetalai. O lo ilo ma whaatalano aina nei li poti. E le komiti whaapitoa le kapeneta mo le tala le tupe. Ona tuina atu leo le pepa le kapeneta mo le toi whaatalano aina. Se taimi au iluma, ia ona tuina mai leo le lipoti le laulau a fono al Palemene. Se atu le nisi o fesili, i le whaatinonga o le anawa tau o le malo. Lawa fionga i le fonga fetalai. Tali tono o lea no tali le sui Palemia, whaapea fo ilo nei sui. E tusama le whaamalam la maina o le vaenga i le vaiasi taluai. E na ona auto e fono whaapipi, e whailo a tili lea tūlanga. O lea wātangia nisi o whamaite le malo. O lo o ngā tasi ma whainga whaavae ma tūla fono lo iai nei. I to tono le nei tala whaatatau au tu o le tupe. E peo le si o le pensione mo tangata mātutua, whaapea tupe so soani mo tangata iai a fianga tu mau le soifua. Ma le si o tupe so soani mo whala putonga so soani Lautele, ma le vaenga tu maoti o NGOs, my private sector. Ai o nisi o whamaite, ele o mawhai o nā ofia o nā mo'mianga, le toi loiloina o whainga whaavae ma tū la fono. Ma o le atu ina atu i totono le tai ala fou, mo le lumanai manuia o Samoa, lua ono, lua fitu, le lua oto tasi, whaapea tala whaatau au tu o tupe lua ono, fitu. Ma isi tau sanga wha le tupe o lumana i atu. Mo si le fia lau fionga i le fonga fetalai ma sui malo le Palemene, e te tau lava o na wha mai a le leile wha atinonga o ngā luenga. Sa fuafua i lalo le taiala mo lumana i manuia, lua tasi, lua, i le lua 5, lua ono. O nā ngā ia i lea e tā pena le taiala fou, mai au fia ai malona wha atupeina, i tala o le tupe o lumana i. O whai ngā malo le lei nā e au o na mulmulta ia. Lawa fionga i le fonga fetalai, o nisi o vaenga na fisilingia. O le whaasilinga o tupe alu i tupe maua, o le whaasilinga o tupe maua i tupe alu, deficit versus surplus. Lawa fionga i le fonga fetalai, e fia tuina atu se whaamatalanga le tūlanga le whaasilinga o tupe alu i tupe maua, o le whaasilinga o tupe maua i tupe alu. Le whaasilinga o tupe maua i tupe alu na whaamawina tau sanga wha tupe taluai. O loo atangi ai le whaatustusanga o tupe na whaalu, ma tupe na fuafua i whaalu. Le tapenanga lava le tala le tupe fuafua ina lava le whaasilinga o tupe alu i tupe maua. Ai o le whaamanga le tala le tupe, o whaamawina le whaasilinga o tupe maua i tupe alu surplus. E mafua le atulanga, ona ua siitia tupe maua waoina, pe a whaatusa i tupe maua sa fuafua ina. Whaapea nisi o wanoa whai ngā luenga wa le mawhai o na whaatumuina. O ia tupe whaasili, o loo atangi ai le matai tuina le lei o le whaanga solonga o ngā luenga le malo. O le tūlanga le lei o le whaasilinga o tupe maua i tupe alu. O loo atangi ai le lei whaatinoina o le puleaina ma le matai tuina o pol kalame le malo. Ma mau ai tupe whaapopo a wafuafuanga o le isi tausanga whaal tupe. Whapea fōio na tuina atu mō tupe teua le malo, a wāle whātupenga o nisi o ati inae, whapea whaalawelawe whafuase.
Whatupeina o pitu su valu miliona tala, e peo na iai ke suia inga o tino I tupe le malo, e peo na la ngā mai e nisi o sui mamalu o le Palemene. Lawa fionga I le fonga fetalai, e peo on taati ai le lua se laus ful miliona tala al whaasilinga o tupe alu I tupe maua. O loo whatupeina le se lau tolus ful lua miliona tala, e tupe so soani tu sao mo le tala o le tupe, po le general budget support. Mai o tātou pāanga mo ati nae. E au fia ai whal tupe mo ati nae o Asia, whal tupe o le lalolangi, ma le malo Australia ma New Zealand. O le pāleni o tutoe fitu su valu miliona tala, e wha tupe mai I tupe teu o le malo, ma pāleni o ana teu ngā tupe, po common deposit. E le ai se fuafuanga I whaia se no ngā tupe mo le tausanga whal tupe lua o lua lima lua o lua ono. E whaatupe ina ai ni tupe pau po le deficit. Mo le silafia, e le whaia se credit rating mo Samoa. E paulava vaenga o iloilonga o ai tā lafo I whaatinoina I tausanga taitasi, I le sosoani ale IMF ma le World Bank. O le tūlanga ngapatia ina o ai tā lafo, pe o le tātou debt sustainability analysis. O lea iloilonga e maua ai whai unga o tūlanga ngapatia ina, pe ma ale fo I le tūlanga o ai tā lafo, risk of debt distress rating. Le mai ai o iloilonga le IMF I lua o lua wha, ma toe wha mausali I tala noanga lua o lua lima, wa mauti noa ai o Samoa, wai le vaenga o le moderate risk of debt distress rating. Pe ua wha ale leia le tūlanga ngā whatia o ana ai tā lafo, pe a wha atusa I le high risk of debt distress rating, lea sa iai Samoa talu mai le tausanga lua o tasilima. O se tala le leilea mo Samoa, e atangi ai le ngawhatia ina o na tutongi o ana ai tā lafu, ai maise o le whafo ina le lei o tala o tupe, malona ta mau a inga. Laua fionga I le fonga fetalai, mo le silafia, toe whaamanino le Palemene mamalu, le whaatino ina o tātou wati nae, o loo soani mai ai tātou pāanga mo ati nae. E pei o na fisilingi ai e nisi o sui, le whaititia o tupe alu I ati nae, mai le se lau fitu su tasi miliona tala, I le lua olua wha lua olua lima, I le se lau tolus fufa miliona tala, I le lua olua lima lua olua ono, whaapea manisi o sui mamalu. O le whaatino ina o tātou wati nae, o loo soani mai ai tātou pāanga mo ati nae, e whaasolo solo mai ta iono I le fitu tausanga e whaatino ina ai. E whapea fōi ona tuuina wa wai mai tausanga taitasi e pāanga nei se leni, e fuafua I lunga o whaatinonga e maumia, ma ngā whatia mai lea tausanga I lea tausanga. E tusa ma le tolus fitu miliona tala, lea wa tuititi ai tupe, o loo fuafua e whaalu I ati nae, for development payments. Pe a whaatusa I tausanga pal tupe lua olua wha lua olua lima. E peo na tā ua I laula unga le tau whaatau au tua le tupe, nisi o vaenga, ma ua wha Lautele atu, lea tali ona o nisi o vaenga nei mua, ua maea nisi o sosoan tupe a nisi o tātou pāanga mo ati nae. Lea sa sosoani mai ai le malo I lana tali ngā malo, mo le Fonotaga whaululunga malo le tau pulenga, po le choko mia Oketopa lua olua wha. O le au whainga, 15 miliona tala, I le paketi lua olua wha lua olua lima. Lua, o nisi o atina e te tele, o wha mai al tausanga wha al tupe lua olua wha lua olua lima, e au fia ai le Polkalame, o le Pasifika mo le tali atu I swinga le tau, po le prep. O le poloketi mo le tapueina le swa vai singano, sa mai ai a mati lua olua lima, mai le aise tupe whatatau mo le tausanga lua olua lima, lua olua ono. O le Vaisingano Catchment Project. Poloketi mo le sosoani ko vitis fuluiva le soifua maloloina, sa whatupeina le whaltupe le lalangi, lea sa whamae ai a aperila lua olua lima, mai le aise tupe fuafuaina mo le lua olua lima, lua olua ono. O nisi fo yo ati na e Polkalame sosoani whamae ai lua olua lima, lua olua ono, ai wa uma ona whamatu atoa mai le tupe mai paanga I lua olua wha lua olua lima, e au fia ai poloketi mo le sosoani mo vaenga turisi o loo whatupeina e New Zealand, Samoa Tourism Recovery and Resilience Program.
O te vai rupeina le saunoanga la ua fionga le tamaita i minister ta ngaruenga o tupe. Ta luai o tato tūlata mai fo tato malolonga masani ai. O te fasisilatu wa fatatia ese ta urmanga le fono au fai tūla fono mo lana malolonga le fiafi.